Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv ces hnub no ces kuv tus niam hluas pais yuav txiv na, ces lawv tuaj noj taw tshoob yom, ces kuv no tuaj koom kuv tus niam hluas lawv rooj mov thiab na, ces ua hauj lwm ces tsis khoom thaij li lawm, yog no ces lawv twb yuav los mus tsev yom. Ces los muab yog zoo li no rau ib tsoom phooj ywg saib los nej kuj txhob xav li cas na. Tsis tso no tej chim rau mam los, tso wb los tso tes kaj ntug rau wb mam los xwb. Tej zaum qhov qhov cawv mus tsis tau thiab. Es nej twb pais los? Zoo li mas mam mus neb na. No ces mus saib seb lawv puas tau mus tsev na. Tsaus ntuj lawm, tag kis no ces lawv tuaj lig lig ces twb 12 sij ces lawv mam tuaj txog ces no nyuam qhuav yuav mus tsev na, twb tsaus ntuj os. Koj tsis pom koj niam mus niam teb los ua kuv nyab, los tas los thiab. Yog kuv niam kuv niam ntxhais tias tsis yog kuv tias nws hlub txhob los ua nyab. Yog, tsis txawj kiag li. Tsev lawm. Lawv mus tsev tiag tiag lawm. Lawv mus tsev lawm. Tuaj li li no ces twb tsaus ntuj yom, 5 sij los yog cas. Nyob tas ib pliag me cas. Tseem xav xav pom kuv xav xav ua Nai mas, Suav koj lub hnab koj es koj seb mas. Koj puas tau muab khaws tseg tas koj tib no. Nws muab tau. Niam tus yawm sij niam muaj twg na ha. Koj mas dai pem no tab sis tsis pom pem. Yog tus yawm sij qhib lub xauv, lub xauv muaj tus lawm, yog tus yawm sij niam nkawd muab tso tus thiab tus yawm sij. Me pom pom. Es tseem yuav nug me na. Yuav mus tsev lawm, sawv kev mus lawm. Ces tsev lawm. Mus mas nco ntsoov mas koj daim siav tsam nkag hauv tsheb na, muab thaij no. Qhov tsis mus mas nco ntsoov. No mas tsis paub qhov twg mas nug lawv na. Noj zaub noj mov li cas tsis paub los nug lawv nyiam noj cas ces yuav li ntawd. Tsis paub qhov twg mas los nug lawv, nug lawv li na. Koj saib maiv na. Qhov tej yus yuav mus pw lawm yus mam saib, muab maiv coj los kov nteeb rau tej niam pog txiv yawg lawv ntsia na. Ces tus ua luag tuaj na yom, ces nws ua tsheb tuaj na yom.